En fait, tout le long, en fait. C'est tout le long, ça, jusque là-bas. Yes, ma moto. On en parle de l'état de la route ou pas? Ah, ça défonce, putain. Pierre rouge comme ça. Enfin, terre rouge. Bon, les nanas, ils sont barrés à l'auberge parce que y en a une qui a oublié son téléphone et ben ils savent pas s'ils l'ont oublié ou perdu. Le Bouddha blanc, il est là-bas. Bon alors, qu'est-ce qu'on bouffe? Mmh. Enjoy! C'est des chiasses. T'as vu mon album Chiasse? Sincèrement, j'ai pas le temps de regarder, mais j'ai vu. Ah ouais, je comprends, je comprends. Who's the lady in the last one that you had? She's my favorite. He's my favorite. Je suis arrivé à mon tok-tok. Après un confort de mer, là, à paille là, dans la jungle limite, j'avais besoin d'un peu plus de confort. Du coup, je viens de me prendre un hôtel pour 10,80 €. Enfin, c'est les taxes qui font 10,80 €, sinon la chambre c'est 7,50 €, 8 €.
Putain, quand je vois le lit, ouah, je suis content. Le lit, il doit faire. C'est un carré, il doit faire 2 mètres sur 2 mètres là. Regarde-moi ce lit de bâtard. Voilà. Ma petite télé, de l'eau. Mon chiotte personnel. Putain. Putain, mon nez il est rouge aussi. Oh, ça. Oh, j'ai pris un coup dans la gueule là. Il y a mon équipe qui m'attend pour le match Espagne-Russie. Donc, je prends un truc à grailler. Je vais bouffer sur place. Samouraï, porc, burger. C'est bon, faut que je goûte. Franchement, les mecs, c'est pas bien. C'est pas bien.